Lamsogo khajani takhuk tei bukhuksongno Kaitor lobjak thun. Phaidi hinkhe tini bo haino hai Elembak Kwtharni kokrok tangsa tangni khna lainai. Phaidi hinkhe chwng khna lainai Lobmung chapter 23 verse 1 to 4. Ano mwrwknaisa le Subraiyung se, ani biyal wng glak. Jabra kwkrang sulao bono ano rokor rwo. Twisa kwchang kwchangni rukungrok twi bo ano twi-o. Ani langmano bo thangsa rwo. Bo bini mungni bagwi ano lama soi twi khe twithero. Kwthwi samplini harung twi ang himphru phano, aphuru bo ang mungsa hamyano kiri glak. Tamni hwnba nwng ang bai tongo, nini raidang bai nini paijon ano bwkha kwchang rwo. Elembak Kwtharni kok porimani bisingtwi chwng jotoni saka Kaitor hamari kupulung khai rithun. Amen.